Así es como queda la casita decorada. He puesto un montón de flores, piezas metálicas, esquineras, sisal. He intentado unificar los tonos, aunque he empleado bastantes. He empleado varios tonos de rosa, salmón, turquesa, plateado, dorado y en diferentes texturas. Vamos a ver cómo la he hecho. Hola a todos, ya estoy aquí de nuevo, esta vez para forrar y adornar una casita de pájaros de madera, y voy a utilizar algunos papeles de la colección Roses and Laces de Stamperia. Son unos papeles muy bonitos, llevan maderas mezclados con flores, con jaulitas, y tiene adornos muy monos. Quiero forrarla toda con papel y luego ir añadiendo algunos detalles. Igual le hacemos alguna aplicación con gesso para poner algún tipo de embellecedor, flores, y bueno, vamos a ir trabajando a ver qué se nos ocurre y cómo queda la casita.
sacado un montón de cachivaches y de cositas. Este trozo de cinta de alpillera, una puntilla, estas art stones, que son unas piedrecitas que se mezclan con el pegamento especial para mix media, y también pues cosas metálicas, hojas, plumas, este círculo que he encontrado para ponerlo aquí en la entrada de la casita, esquineras, bueno, un poquito de todo. Ahora lo que voy a hacer es empezar a pegar todo esto encima y cuando lo tenga pegado le daré una capita de gesso antes de empezar a pintar ni hacer nada. También buscaré flores, pero es que tengo 2 cajas y las tengo que revisar todas porque no sé muy bien cuál voy a poner todavía. Así que voy a elegir flores y a empezar a pegar todo esto por encima y por los lados. Después de seleccionar todas las flores, empecé a pegar un montón de cosas. Me volví loca pegando cosas y se me hizo de noche. Entonces no guardo imágenes de esos pasos, pero básicamente consiste en pegar un montón de cosas que sabes que le pueden ir al objeto que estás decorando. Puse una puntilla de estas que llevan adhesivo alrededor de la base de la casita. Después puse también algunos trocitos de sisal. Lo venden en rollos. Es una especie de esparto muy finito. Y empecé a pegar flores. Pegué también esta pieza circular que había encontrado, las esquineras. Estas de aquí atrás las tuve que adaptar un poco porque chocaban contra este lado de la casa y no cabían bien, pero bueno, con una tijera lo solucioné rápidamente. Y en el tejado pues muchas más cositas, un dragoncito, una pluma, una estrella con una flor, más flores. Y en este lado también, flores grandes, pequeñas, una flor metálica, una hoja y otra pluma. Ahora voy a dar una capa de gesso muy finita porque quiero unificar el color de todo lo que he puesto, o de casi todo, y luego pintar sobre el gesso. Y a ello voy. A ver cómo queda. He rociado la casa con pintura blanca y dorada y la he sacado con la pistola de calor. Ahora le daré algunos toques más en algunas zonas en las que veo que les falta luz. De todas maneras, el resultado que quería obtener era como de uniformidad y que todas fueran en los mismos tonos. Voy a darle algún toquecito más y lo termino.